Wel, dyma ni wedi cyrraedd Pencampwriaeth y Pare sydd wedi I magu gan y rhai hynny sy'n I arddangos nhw yn y sioe fawr eleni. A Dafydd Ellis o Dywyn, wyt ti wen o glist I glist achos mae'r Gwartheg dion Cymreig yma'n cynrychioli'r brydau cynhenid. Yndi, so fe, dwi'n mor falch bod nhw wedi cael ei dewis fe. A fel oedden ni'n dweud just cynt fan, maen nhw'n bar nais yn dyn. Maen nhw'n nais. Maen nhw'n bar da iawn iawn. A tyfo be? Mae'r limbs ma'n rhagorol, ond mae yna obeth gyda'r Gwartheg dion dwi'n meddwl fan hyn hefyd, achos tyfo be? Maen nhw'n siwtio I gilydd mor dda ac yn matcho mor dda hefyd, yndyn nhw? Mae'n job cystadlu efo nhw'n dyn. Ac I ni'n gweld Will Edwards yn bwrw at y gwaith. Will o Sir Fôn wedi cael gres I drad ddo a bore ma to ar y teg. Mae wedi cael gwaith caled yn dyn. Ond ni'n gweld safon y par yma nawr gan y teulu Olfford. Maen nhw'n anodd rhagorol yn dyn nhw. Maen nhw'n wartheg go arbennig. Anodd pigo gwalla efo'r ddau yn dyn. Yn enw cyfarwydd iawn yma yn y sioe fawr wedi cael cryn lwyddiant yma dros y blynyddoedd. A chi lun da hefyd I chi gael syniad o pa mor... Lled yn y ddwy, pwer yn Ar limbs! Wedi mynd â hi. Yr Olfords yn cipio Pencampwriaeth y Pare. Llonggorchiadau mawr iawn iddyn nhw. Ac ddo yn Pencampwriaeth y tîm o 5, mi oedd y gerddoriaeth dramatig yn dod allan o'r uchel seinwyr o gwmpas y cylch yma. Dim cerddoriaeth heddi, er allan ni fod I trod ar rhywbeth, rhyw Aaron Pugh falle, neu Fleur de Lis, neu Howell Pitts, neu rhywun yn canu. So Howell Pitts wedi mwynhau, dwi'n meddwl. Byse wir. Ond na, war y teg. Y limbs fan hyn wedi cipio Pencampwriaeth y Pare. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. A Dafydd, diolch I ti am dy gwmni'r bore yma. Diolch am iawn fi, diolch yn fawr. A gai draw I gael sgwrs gan y teulu. Ar ôl I nhw gael eu cardiau a'i rosets I gyd. Mae eisiau sawl par o ddwylor I nhw, dwi'n meddwl, I gario'r cyfan. A'r sash wedyn yn mynd dros gefn y tarw bach ifanc. Wel, llongyfarchiadau. Congratulations, I'll let you put the sash in place first. So we can have him looking smart on camera. Llongyfarchiadau, congratulations. Thank you very much. Thank How you. does it feel? Amazing. Amazing. Really good. What's the story with the bull? Oh, tell us all, what's the story with the bull? He's bred by Mike and Melanie Alford in Devon, Foxhill Farm in Devon, and he's been living with me in Scotland since February. I turned the cattle out for Michael and Melanie. We've done all the summer shows this year. So that's him finished now, and he's destined for October Carlisle Bull sales. So he'll be sold? He'll be sold in October, yeah. Who's going to buy this one? They'll be in for a cracking bull, whoever gets him. I don't know who will buy him, but yeah, he's a good bull. Very good bull. And just a fantastic pair as well. And yeah, many congratulations. Thoroughly deserved. Thank you very much. Diolch yn fawr iawn. Thank you. Coming up here as the reserves.